A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zouv yiev mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic dauh dauh oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yie se Zeuz Jiem En. Ih hnoi Ging-Sou nyei waac daaih taux mbuo yiem Da'yietv Ko^lin^to da'10 zaang 12 yiemc mingh taux 13 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux bangc Tin-Hungh nyei qaqv hingh jiex seix hnyouv nyei sic. Mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv gorngv seix hnyouv nyei sic fai buangh kouv naanc nyei jauv naaic, maiv maaih haaix dauh oix buangh zeiz nyei fai? Yie yaac sienx gorngv mienh muoz-doic yaac fih hnangv nyei maiv oix buangh naaic deix jauv. Yie ganh yaac fih hnangv maiv oix buangh seix hnyouv nyei sic. Naaiv se mbuo baamh mienh ba'tong bieqc hnyouv nyei jauv, oix nyei jauv. Mv baac mbuo maiv dungx la'kuqv gorngv naaiv deix jauv se maiv haih simv duqv ndutv, weic zuqc Ging-Sou yaac njaaux mbuo taux naaiv deix jauv. Maiv gunv benx sienx Giduc nyei mienh fai maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen oix zuqc buangh seix hnyouv nyei sic, oix zuqc buangh kouv naanc. Weic haaix diuc? Se gorngv mbuo nzuonx gorn, mbuo buatc taux Aa^ndam zoux dorngc zuiz nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zunc ninh mbuo cuotv yiem E^nden Huingx. Tin-Hungh houv waac ninh mbuo oix zuqc zoux gong kouv cuotv ziex cin hanc cingx daaih haih maaih nyanc. Gaeng-zuangx ndau yaac zuqc houv. Naaiv se weic zuqc zuiz bieqc taux baamh gen. Weic naaiv ih jaax hnoi mbuo yiem naaiv baamh gen se zuqc zuiz gunv jienv, cingx daaih zuqc buangh seix hnyouv nyei sic, oix zuqc buangh kouv naanc, simv maiv ndutv naaiv deix jauv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, mv baac maaih Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo fai donv mbuo hiuv duqv taux naaiv deix jauv, gorngv oix zuqc hnangv haaix liuz Tin-Hungh maaih za'eix hnangv haaix nor bun mbuo haih jiex duqv mingh. Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx mbuo, Tin-Hungh hnangv haaix nor korv-lienh mbuo. O mienh muoz-doic aac, maiv dungx bieqc hnyouv dorngc. Maaih ziex dauh mienh sienx gorngv fai maaih njaaux jaav leiz nyei mienh njaaux gorngv mbuo sienx liuz Yesu se hnangv nor, longc jienv faaux maiv haih aiv njiec. Tin-Hungh kungx oix ceix fuqv bun mbuo hnangv, maiv haih buangh zuqc seix hnyouv nyei jauv, maiv haih buangh zuqc kouv naanc, kungx maaih Tin-Hungh nyei baengh orn. Se gorngv mbuo hnamv taux lingh wuonh wuov bung jauv se zien nyei. Lingh wuonh nyei jauv, duqv njoux nyei jauv se zeiz nyei, mbuo maiv zuqc zoux haaix nyungc weic zuqc Tin-Hungh ganh korv-lienh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se hlang faaux, longx faaux, duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Mv baac mbuo oix zuqc bieqc hnyouv gorngv yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, mv zeiz hnangv naaic nzengc. Mbuo baamh mienh sin zaangc corc maaih zuiz nyei fiem-fingx, mbuo nyei sin corc maaih aapv eix nyei jauv, dongh zuqc zuiz gunv jienv cingx daaih mbuo oix zuqc kaux bangc Tin-Hungh. Mbuo zuqc buangh seix hnyouv nyei jauv, mbuo zuqc buangh kouv naanc yiem naaiv baamh gen. Mv baac mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh maiv guangc mbuo. Weic naaiv ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac oix bun mbuo mangc taux bangc Tin-Hungh nyei qaqv haih hingh jiex seix hnyouv nyei sic. Mbuo maiv haih bangc mbuo ganh. Weic naaiv Baulo kuinx Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, bun ninh mbuo oix zuqc hnangv nor faix fim, maiv dungx funx gorngv ganh maaih qaqv, maiv dungx funx gorngv ganh hnangv nor se longx aqv, ganh haih maaih qaqv borngz duqv hingh seix hnyouv nyei jauv. Weic naaiv Baulo cingx daaih gorngv yiem Da'yietv Ko^lin^to da'10 zaang 12 mingh taux 13 yiemc. Ih hnoi mbuo gorngv naaiv deix i yiemc hnangv. Mv baac naaiv deix i yiemc maaih longx haic nyei njaaux nyei waac, maaih gorn-ndoqv ndo haic yiem naaiv, gorngv taux seix hnyouv nyei jauv. Bun mbuo doqc Ging-Sou ndaangc oc. Yiem Da'yietv Ko^lin^to da'10 zaang 12 mingh taux 13 yiemc. Haaix dauh hnamv ganh souv duqv wuonv oix zuqc faix fim nziex haih ndorpc. Meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc seix hnyouv nyei sic se baamh mienh oix loc buangh nyei sic. Mv baac Tin-Hungh kaux duqv wuonv nyei. Ninh maiv bun meih mbuo zuqc seix jiex ndaangc meih mbuo nyei qaqv. Zuqc seix wuov zanc, Tin-Hungh oix bun meih mbuo maaih jauv ciex duqv cuotv, ziouc maaih qaqv diev duqv hingh. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux tov Singx Lingh tengx mbuo, porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou orqc. Ziouv aac, yie mbuo jouh meih daux gaux, tov meih nyei Singx Lingh tengx korv-lienh yie mbuo porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou bun yie mbuo haih mengh baeqc, yaac bieqc hnyouv, yaac haih dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc. Ziouv aac, tov meih gunv jienv yie nyei nzuih, bun joux-joux waac dongh yie taan cuotv gorngv cuotv daaih, benx meih nyei bou, taan meih nyei kuv fienx, bun taux dauh dauh dongh muangx naaiv deix kuv fienx nyei waac, bun ninh mbuo maaih hnyouv qaqv, bun ninh mbuo nitv fatv Tin-Hungh, bun ninh mbuo maaih qaqv ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Haaix joux waac taan daaih maiv doix Ging-Sou nyei waac, tov Ziouv korv-lienh, maiv dungx bun yie duqv gorngv cuotv. Mv baac haaix joux dongh Ziouv oix daaih tengx mienh muoz-doic, haih ceix ninh mbuo nyei lingh wuonh, tov meih ganh korv-lienh koi yie nyei nzuih, longc yie nyei nzuih gorngv cuotv naaiv deix Ging-Sou nyei waac weic tengx mienh muoz-doic, bun ninh mbuo haih nitv fatv meih Ziouv Tin-Hungh, haih jorm hnyouv sienx wuonv Tin-Hungh nyei waac. Ziouv aah, yie laengz zingh meih ih hnoi naaiv. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx bun yie mbuo duqv buatc meih nyei njang-laangc yiem naaiv yiemc Ging-Sou, duqv buatc meih nyei fangx zeiv, duqv buatc meih nyei hnamv, duqv buatc meih nyei za'eix, duqv buatc meih zoux gong yiem naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun yie mbuo nyei maengc goiv yienc tiuv daaih ei jienv Ging-Sou nyei waac oc. Ziouv aah, laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh. Baulo fiev naaiv buonv Ging-Sou nyei waac kuinx zuangx gorx-youz, kuinx jiu-baang doic yiem Ko^lin^to jiu-baang, yaac kuinx meih kuinx yie, bun mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc faix fim taux nyei jauv. Weic naaiv mienh muoz-doic, ih hnoi yie oix gorngv nyei hoc-dauh se bangc Tin-Hungh nyei qaqv hingh jiex seix hnyouv nyei sic. Mbuo maiv haih bangc ganh nyei qaqv dongh mbuo buangh seix hnyouv nyei ziangh hoc. Mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh hnangv. Weic naaiv Baulo cingx daaih kuinx jiu-baang oix zuqc faix fim, maiv dungx hnamv ganh souv duqv wuonv. Haaix dauh hnamv gorngv ganh haih souv duqv wuonv, ganh longx aqv, maiv qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac, maiv qiemx zuqc mienh kuinx aqv, maiv qiemx zuqc doqc Ging-Sou aqv. Mienh muoz-doic aac, oix zuqc faix fim. Se gorngv maaih hnyouv hnangv naaic hnamv, nzauh heix nziex mbuo haih ndorpc. Weic zuqc jiex daaih mbuo buatc taux ziex dauh mienh fai ziex dorh mienh dongh hnamv daaih ganh souv duqv wuonv aqv, maiv qiemx zuqc lorz Tin-Hungh, maiv qiemx zuqc bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bangc ganh nyei za'eix, hnangv nor ziouc ndiqv zuqc ndorpc. Aa^ndam bangc ganh nyei qaqv maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, zuqc Saadaan seix. Kaa^in bangc ganh nyei qaqv maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, ziouc hnangv nor daix ninh nyei njoux. Mbuo buatc naaiv gan jienv Ging-Sou zimh jienv daaih mbuo buatc hnangv naaic. Mienh bangc ganh nyei qaqv caux mienh dongh bangc Tin-Hungh nyei qaqv maiv fih hnangv. Weic naaiv ih hnoi oix yuoqc mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv dongh mbuo zuqc seix hnyouv nyei sic, ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou nyei zien leiz. Se gorngv mbuo gorngv taux seix hnyouv nyei sic nor, hnangv nor, fai kouv naanc nyei jauv nor, yiem naaiv maaih buo nyungc zien leiz dongh gorngv taux seix hnyouv nyei sic fai kouv naanc nyei jauv, dongh Tin-Hungh oix bun mbuo hiuv, oix bun mbuo Giduc mienh hiuv duqv taux naaiv deix zien leiz dongh gorngv taux seix hnyouv nyei sic. Se gorngv mbuo hiuv duqv naaiv deix buo nyungc zien leiz, meih ziouc haih hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux dongh meih buangh zuqc seix hnyouv nyei ziangh hoc. O mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh yiem naaiv baamh gen biaux maiv ndutv seix hnyouv nyei jauv. Da'yietv nyungc zien leiz dongh gorngv taux seix hnyouv nyei sic se baamh mienh aah loc buangh nyei sic. Seix hnyouv nyei sic se benx baamh mienh aah loc buangh nyei sic. Naaiv se benx zien leiz dongh benx da'yietv nyungc zien leiz gorngv taux seix hnyouv nyei jauv fai gorngv taux kouv naanc nyei jauv, benx ba'tong nyei sic. Ging-Sou gorngv hnangv nor, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc seix hnyouv nyei sic se baamh mienh aah loc buangh nyei sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, nyungc-nyungc seix hnyouv nyei sic, maiv gunv ih hnoi meih buangh jienv nyei seix hnyouv nyei sic, meih oix zuqc hiuv duqv gorngv naaic benx ba'tong, naaic se haaix dauh yaac buangh nyei. Ziouv Yesu yaac duqv buangh jiex. Benx ba'tong nyei jauv, benx baamh mienh aah loc buangh nyei, doic jiex doic buangh nyei sic. Maiv zeiz lengc jeiv meih ganh buangh hnangv. Benx ba'tong nyei dongh baamh mienh yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc seix hnyouv nyei sic, maiv maaih haaix nyungc lengc jeiv dongh meih buangh liuz ganh dauh maiv buangh. Weic naaiv cingx daaih mbuo hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei qaqv, Yesu duqv njaaux, duqv gorngv taux bun ninh nyei sai-gorx fai bun taux mbuo dongh sienx fai gan ninh nyei mienh. Yiem Yo^han Sou 16 zaang 33 yiemc gorngv, Yie hnangv naaiv mbuox meih mbuo, oix bun meih mbuo caux yie juangc maengc ziangh ziouc duqv baengh orn. Yiem naaiv baamh gen meih mbuo maaih kouv naanc. Mienh muoz-doic muangx longx oc. Yesu ganh gorngv, Yiem naaiv baamh gen meih mbuo maaih kouv naanc, mv baac gunv bungx hnyouv, yie hingh jiex baamh gen mi'aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Yesu duqv gorngv mengh nyei gorngv, yiem naaiv baamh gen meih mbuo maaih kouv naanc. Yesu maiv duqv laengz gorngv yiem naaiv baamh gen meih mbuo maiv zuqc buangh kouv naanc, meih mbuo maiv zuqc buangh seix hnyouv nyei sic, meih mbuo njien-youh orn-lorqc baengh orn aqv, sienx liuz Yesu maiv zuqc buangh kouv naanc. Yesu maiv duqv hnangv naaiv laengz. Se gorngv meih bieqc hnyouv hnangv naaic nor, bun cing meih bieqc hnyouv dorngc. Meih oix zuqc doqc naaiv yiemc Ging-Sou, Yo^han Sou 16 zaang 33 yiemc, dongh Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx fai mbuox gan ninh nyei mienh gorngv, yiem naaiv baamh gen meih oix zuqc buangh kouv naanc. Yesu gorngv mengh nyei, meih oix zuqc buangh kouv naanc, oix zuqc buangh seix hnyouv nyei sic. Mienh muoz-doic aac, naaiv zien leiz se dongh naaiv. Mv baac gunv bungx hnyouv, yie hingh jiex baamh gen mi'aqv. Naaiv se dongh bun mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx. Yesu hingh jiex baamh gen weic bun mbuo haih hingh jiex. Mienh muoz-doic aac, Yesu gorngv mbuo maaih lamh hnamv sienx Yesu nyei mienh. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu hingh jiex naaiv baamh gen, sienx ninh nyei mienh yaac duqv hingh jiex hnangv ninh nor. Yiem Hipv^lu Sou 2 zaang 18 yiemc gorngv, Weic ninh ganh zuqc seix jiex yaac zuqc siouc kouv, ninh cingx daaih haih tengx zuqc seix nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, buangh seix hnyouv nyei sic se benx ba'tong baamh mienh oix loc buangh. Yesu dongh benx baamh mienh yiem naaiv baamh gen cuotv seix benx baamh mienh, 100% nyei baamh mienh naaiv, maaih ziangh hoc kouv, maaih ziangh hoc zuqc seix, maaih ziangh hoc hnyouv sie, maaih ziangh hoc qiex jiez, maaih ziangh hoc gan naanh. Yesu zuqc seix jiex nyei, yietc zungv dongh mbuo baamh mienh zuqc seix nyei. Ging-Sou gorngv ninh ganh zuqc seix jiex yaac zuqc siouc kouv. Mienh muoz-doic aac, mbuo se hnamv mangc gaax, Yesu benx Tin-Hungh, maaih qaqv yaac maaih hatc maaz. Mv baac weic haaix diuc Yesu oix zuqc siouc kouv yiem naaiv baamh gen? Weic haaix diuc Ziouv Yesu maiv longc ninh nyei hatc maaz, longc ninh nyei qaqv, maiv zuqc siouc kouv yiem naaiv baamh gen? Zoux duqv nyei fai? Yie sienx gorngv Yesu zoux duqv nyei. Mbuo jangx zuqc Yesu longc hatc maaz, hatc domh nziaaux duqv hatc duqv dingh zeiz nyei fai? Zorc butv baengc mienh, Yesu yaac longc hatc maaz zorc. Daic nyei mienh, Yesu yaac longc hatc maaz bun ninh mbuo aengx nangh daaih. Yesu zoux duqv fai? Zoux duqv nyei. Mv baac weic haaix diuc Yesu yaac oix zuqc siouc kouv yiem naaiv baamh gen? O mienh muoz-doic, naaiv se gorn-ndoqv weic bun benx nyungc zeiv. Ging-Sou naaiv gorngv, weic ninh ganh zuqc seix jiex yaac zuqc siouc kouv cingx daaih haih tengx zuqc seix nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, Yesu hnangv naaiv yangh naaiv baamh gen, hnangv naaiv siouc kouv, bun mbuo hiuv gorngv siouc kouv buangh seix hnyouv nyei sic mbuo baamh mienh se benx ba'tong oix zuqc buangh, biaux maiv ndutv. Naaiv benx ba'tong mbuo oix zuqc bieqc hnyouv. Meih caux yie dongh sienx Yesu oix zuqc mengh baeqc naaiv norm dorngx. Seix hnyouv nyei sic benx ba'tong nyei sic. Yesu yaac zuqc seix mv baac Yesu haih hiuv duqv tengx mbuo hnangv haaix. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo mv zuqc tov Tin-Hungh gorngv yiem naaiv baamh gen kungx maaih njien-youh orn-lorqc. Maiv zeiz hnangv naaic. Tin-Hungh bun mbuo zuqc seix yiem naaiv baamh gen nyungc baav se weic bun mbuo kaux bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ganh maiv haih bangc mbuo nyei qaqv. Weic naaiv Baulo cingx daaih mbuox Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang hnangv nor gorngv, mbuox ninh mbuo, haaix dauh hnamv ganh souv duqv wuonv oix zuqc faix fim nziex haih ndorpc. Mienh muoz-doic, mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo maiv haih funx gorngv mbuo haih souv duqv wuonv. Mbuo hiuv duqv yietc nyungc aengx maaih yietc nyungc mbuo maiv hiuv. Mbuo hingh jiex wuov nyungc aengx maaih nyungc mbuo dongh oix zuqc kaux Tin-Hungh. Weic naaiv yietc kang jiex yietc kang oix zuqc kaux bangc Tin-Hungh nyei qaqv hnangv. Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh hnangv. Mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, mienh muoz-doic. Weic naaiv oix zuqc faix fim, bun mbuo zanc-zanc nitv fatv Tin-Hungh. Naaiv se benx zien leiz dongh gorngv taux seix hnyouv nyei sic, da'yietv baamh mienh oix longc buangh nyei sic. Da'nyeic nyungc nyei zien leiz dongh gorngv taux seix hnyouv nyei sic. dongh meih caux yie oix zuqc mengh baeqc yaac bieqc hnyouv se dongh mbuo buangh seix hnyouv nyei sic yiem 13 yiemc hnangv nor. Da'yietv Ko^lin^to da'ziepc zaang 13 yiemc, da'nyeic norm zien leiz se Tin-Hungh maiv bun seix jiex ndaangc mbuo nyei qaqv. Mienh muoz-doic, aengx muangx nzunc oc. Tin-Hungh maiv bun seix jiex ndaangc mbuo nyei qaqv. Meih nyei qaqv maaih mbu'ziex, Tin-Hungh maiv bun hniev jiex ndaangc dongh meih haih zipv duqv. Se gorngv meih maaih qaqv hnangv yie gorngv nyungc zeiv, meih bouh duqv 10 kilo ga'maeqc, Tin-Hungh maiv bun 11 kilo ga'maeqc meih bouh. Se gorngv meih bouh duqv 10 kilo ga'maeqc yietc jui, meih bouh duqv yietc jui nor, Tin-Hungh bun yietc jui fai gauh zoqc yietc jui meih bouh hnangv. Tin-Hungh maiv bun i jui meih bouh, weic zuqc meih bouh maiv duqv. Naaiv se ninh nyei eix leiz. Tin-Hungh maiv bun seix jiex ndaangc meih nyei qaqv. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh nyei domh en. Naaiv se Tin-Hungh nyei fuqv. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv bun taux meih, bun taux yie, mienh muoz-doic aac. Seix hnyouv nyei sic benx a'loc dongh baamh mienh oix zuqc buangh. Mv baac yiem naaic Tin-Hungh maiv bun seix jiex ndaangc mbuo nyei qaqv. Tin-Hungh kaux duqv wuonv. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, yiem 13 yiemc, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc seix hnyouv nyei sic se baamh mienh a'loc buangh nyei sic. Mv baac Tin-Hungh kaux duqv wuonv nyei, ninh maiv bun meih mbuo seix jiex ndaangc meih mbuo nyei qaqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh se kaux duqv wuonv nyei. Maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo nyei Tin-Hungh se bungx hnyouv duqv nyei Tin-Hungh, sienx duqv nyei Tin-Hungh, kaux duqv nyei Tin-Hungh, maiv gorngv-baeqc, maiv mbungh mbienv, maaih qaqv yaac maaih hatc maaz haih tengx duqv nyei Tin-Hungh. Naaiv se kaux duqv wuonv nyei Tin-Hungh. Meih hnamv daaih maaih haaix dauh haih hnangv Tin-Hungh nyei fai? Dongh mbuo kaux duqv wuov dauh, maiv maaih. Baamh mienh maiv gunv maaih banh zeic, maaih qaqv, maaih cong-mengh, maaih zinh nyaanh, maaih wuonh zaangc, haih zoux duqv ziex nyungc, mv baac mbuo kaux maiv duqv, maiv haih kaux duqv yietc liuz. Maaih norm baav ziangh hoc mbuo baamh mienh yaac haih ndorpc, yaac haih suei, yaac haih maiv maaih qaqv, yaac haih mbungh mbienv. O, baamh mienh za'gengh benx baamh mienh. Mv baac Tin-Hungh maiv zeiz hnangv naaic, mienh muoz-doic. Tov Tin-Hungh tengx meih tengx yie, bun mbuo za'gengh hiuv duqv Tin-Hungh kaux duqv wuonv. Maiv maaih haaix dauh dongh mbuo kaux duqv wuonv cuotv liuz Tin-Hungh. Ih hnoi meih kaux haaix dauh? Ih hnoi meih kaux haaix nyungc? Kaux zinh nyaanh fai? Kaux baamh mienh fai? Kaux dongh mbuo hnamv daaih wuov dauh maaih banh zeic haih tengx duqv mbuo fai? Se gorngv hnangv naaic, nzauh heix nziex haih ndorpc. Mv baac se gorngv mbuo kaux Tin-Hungh, ziouc haih kaux duqv wuonv, weic zuqc Tin-Hungh maiv bun seix jiex ndaangc mbuo nyei qaqv. Tov Tin-Hungh tengx meih tengx yie. Maiv gunv mbuo buangh seix hnyouv ndongc haaix kouv, buangh kouv naanc dongh mienh maiv bieqc hnyouv, dongh mienh maiv hiuv duqv meih buangh ndongc haaix hniev, mv baac meih oix zuqc bieqc hnyouv gorngv, Tin-Hungh kaux duqv wuonv nyei, mienh muoz-doic aac. Tin-Hungh hnamv meih. Tin-Hungh kaux duqv wuonv. Maiv gunv meih buangh seix hnyouv nyei sic, maiv gunv meih buangh kouv naanc. Ih jaax hnoi nyei lungh ndiev mbuo buangh naaiv deix baengc, maaih camv dauh za'gengh kouv nyei, oix zuqc guangc maengc. Maaih camv dauh za'gengh maiv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Maiv daan baengc, baamh gen nyei jauv, zinh nyaanh nyei jauv, fai hmuangv doic nyei jauv, fu'jueiv nyei jauv, maaih ziex nzunc nyiemv jienv, maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Yie sienx gorngv mbuo mienh muoz-doic yaac za'gengh buangh naaiv deix jauv camv nyei. Se gorngv ih hnoi meih benx yietc dauh dongh buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, buangh zuqc kouv naanc, mienh muoz-doic aac, gorngv meih haiz naaiv deix Ging-Sou nyei waac nor, yie oix mbuox meih gorngv, Tin-Hungh se kaux duqv wuonv nyei oc. Tin-Hungh maiv oix guangc meih. Tin-Hungh maiv bun meih seix jiex ndaangc meih nyei qaqv. Maiv gunv ih zanc meih buangh nyei haiz haaix jangx gengh maiv maaih qaqv aqv, maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv nor zoux, mv baac meih mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh kaux duqv wuonv nyei, oix zuqc hnangv naaiv sienx. Tov Tin-Hungh tengx meih joux joux Tin-Hungh laengz nyei waac oix zoux ziangx. Maiv gunv ih zanc maiv gaengh buatc, mv baac sienx gorngv maaih hnoi meih duqv buatc. Tin-Hungh maiv bun seix jiex ndaangc meih nyei qaqv. Yie jangx zuqc mbuo faix nyei ziangh hoc, mienh muoz-doic, hnangv mbuo benx fu'jueiv nyei ziangh hoc, maiv maaih haaix dauh domh mienh bun ga'naaiv hniev jiex ndaangc fu'jueiv dongh ninh mbuo ndaam nyei. Jangx zuqc mbuo maeqv maeqc nyei ziangh hoc, mbuo fu'jueiv nyei ziangh hoc, mbuo hnangv naaiv domh mienh zoux jui daaih faix nyei bun mbuo. Se gorngv beiv taux domh mienh nyei jui, domh mienh nyei jui nor hlo, hlo maiv gaux hnangv nor, cipv buangv nzengc nyiex nyei ziangh hoc. Yie jangx zuqc faix nyei ziangh hoc, mbuo jiex nyiex jui faix nyei, domh mienh bun i ziex norm ga'maeqc mbuo nyiex jienv jui, tengx domh mienh hnangv naaic bienh. gunv zoux gunv hlo jienv mingh, maaih deix qaqv henv faaux henv faaux nor, yietc domh mienh nyei ga'maeqc, yietc domh mienh nyei jui buangv mienz mingh. Liuz nqa'haav mbuo benx domh mienh hnangv nor, ov, mbuo haiz haaix jaax aengx maaih qaqv nyei nor, mbuo nyei dapv buangv jui mingh yaac mv gaux hnangv nor, mbuo aengx cipv cipv jienv, mbuo jangx duqv oc, mbuo cipv jienv ga'maeqc cipv zoux jien-jien nyei oc, buangv jui mienz cuotv dien mingh cipv cipv aengx lorngx jienv. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo maaih qaqv nyie duqv mingh, nyie hniev jienv faaux. Mv baac dongh mbuo maiv qaqv nyei ziangh hoc, maiv haaix dauh domh mienh bun mbuo nyie yietc jui ga'maeqc cipv jienv oc, daic ziangx se gorngv hnangv naaic. Mbuo nyei Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei. Mbuo nyei Tin-Hungh zoux mbuo nyei Die, ninh zungv gauh hiuv duqv mbuo buangh nyei jauv. Ninh yaac fih hnangv nyei oix bun meih hingh dongh meih buangh nyei kouv naanc, gunv bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, mbuo jangx zuqc Yopv. Yopv nyei ziangh maengc oc, Tin-Hungh nqoi nzuih bun Saadaan seix ninh, mv baac Tin-Hungh mbuox Saadaan gorngv, ninh maiv leiz hoic Yopv nyei maengc. Mienh muoz-doic, mbuo buatc nyei nyungc zien leiz yiem naaic se haaix nyungc? Tin-Hungh gunv nzengc nyungc-nyungc. Tin-Hungh mbuox Saadaan longc kouv naanc hoic Yopv duqv, mv baac Yopv nyei maengc Saadaan maiv leiz muoqv, maiv leiz hoic. Naaiv se Tin-Hungh gunv jienv. Nzunc baav Tin-Hungh bun kouv nyei jauv, seix hnyouv nyei jauv weic bun mbuo hlo faaux. Setv mueiz Yopv nyei maengc, Tin-Hungh ceix fuqv ninh ziex gouv, dongh ninh maaih buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, Tin-Hungh nyei fuqv. Naaiv benx norm fangx zeiv bun taux meih taux yie. Dongh meih buangh seix hnyouv nyei ziangh hoc, buangh seix hnyouv nyei sic, Tin-Hungh nqoi nzuih bun mbuo zuqc buangh nor, mbuo zuqc hiuv gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv haih jiex duqv mingh. Tin-Hungh oix tengx mbuo. Liuz setv mueiz daaih, mbuo nyei maengc ziouc buatc Ziouv nyei njang-laangc. Mienh muoz-doic, yie hnamv daaih mbuo ziex dauh duqv seix jiex naaiv norm mueiz, ziex dauh duqv buatc jiex naaiv deix jauv dongh mbuo sienx Tin-Hungh. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih camv hnyangx, fai maiv gunv mbu'ziex hnyangx yaac mv longc jienv, mv baac longc jienv se gorngv mbuo kaux Tin-Hungh, buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Naaiv se buo nyungc zien leiz dongh gorngv taux seix hnyouv nyei sic. Da'yietv benx baamh mienh oix longc buangh nyei jauv. Da'nyeic, Tin-Hungh maiv bun seix jiex ndaangc mbuo nyei qaqv. Naaiv se zien leiz dongh mbuo oix zuqc kaux, oix zuqc nanv wuonv, hiuv duqv da'faam setv mueiz nyei zien leiz dongh gorngv taux seix hnyouv nyei jauv se hnangv nor. Tin-Hungh oix bun maaih jauv ciex duqv cuotv yiem 13 yiemc. Zuqc seix wuov zanc Tin-Hungh oix bun meih mbuo maaih jauv ciex duqv cuotv ziouc maaih qaqv diev duqv hingh. Aamen. Haa^le^lu^yaa. Ceng Ziouv Tin-Hungh. Zuqc seix wuov zanc naaiv se Tin-Hungh laengz nyei waac. Setv mueiz taux zien leiz dongh Tin-Hungh oix bun meih bun yie bieqc hnyouv taux seix hnyouv nyei jauv se setv mueiz hnangv nor. Zuqc seix wuov zanc Tin-Hungh oix bun meih maaih jauv ciex duqv cuotv ziouc maaih qaqv diev duqv hingh. Mouz deic seix nyei jauv se weic bun mbuo duqv hingh jiex. Mouz deic seix nyei jauv dongh Tin-Hungh koi bun meih zuqc seix hnyouv fai buangh nyei kouv naanc se mouz deic se weic bun meih bun yie fai bun Giduc nyei mienh haih maaih qaqv diev duqv hingh. Duqv hingh jiex naaiv se mouz deic. Mbuo buatc taux Tin-Hungh nqoi nzuih bun Saadaan hoic Yopv. Mouz deic se weic bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc weic zuqc Yopv oix hingh jiex seix hnyouv nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se zien leiz dongh Tin-Hungh oix bun meih maaih jauv ciex duqv cuotv. Naaiv se Tin-Hungh nyei en. Se gorngv meih buangh seix hnyouv nyei sic, meih buangh kouv naanc nyei ziangh hoc, maiv zuqc gamh nziex, oix zuqc diev jienv kaux Tin-Hungh, oix zuqc maaih lamh hnamv gorngv maaih za'eix ciex duqv cuotv. Mienh muoz-doic aac, maiv dungx biaux, maiv dungx guangc. Diev Tin-Hungh haih tengx, bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Buangh seix hnyouv nyei sic, bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Diev jienv, nanv wuonv zien leiz, maiv guangc gan longx Tin-Hungh. Zuov Tin-Hungh njoux mbuo, zuov Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Maaih hnoi maaih za'eix Tin-Hungh oix bun mbuo maaih jauv ciex duqv cuotv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, zuqc seix wuov zanc, Tin-Hungh maiv bun jauv mbuo cuotv se gorngv mbuo maiv zuqc seix. Mv baac se gorngv mbuo zuqc seix wuov zanc, Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv diev duqv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Naaiv se Tin-Hungh nyei en, weic zuqc naaiv se zien leiz. Tin-Hungh maiv oix bun mbuo sueih. Tin-Hungh maiv oix bun mbuo guangc Tin-Hungh. Tin-Hungh maiv oix bun mbuo nduov nzuonx mingh yangh loz-jauv. Tin-Hungh maiv oix bun mbuo sienx gorx Tin-Hungh buangh zuqc seix hnyouv nyei sic liuz aengx guangc Tin-Hungh mingh sipv mienv, ov buatc nzauh nyei. Naaiv se mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh oix bun mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv, dongh mbuo buangh kouv naanc, dongh mbuo zuqc seix nyei ziangh hoc liuz, weic bun mbuo hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo maaih qaqv haih siex duqv cuotv dongh mbuo seix hnyouv nyei ziangh hoc. Mbuo zuqc bangc Tin-Hungh nyei qaqv cingx daaih haih. Mbuo maiv haih bangc mbuo ganh nyei qaqv, mienh muoz-doic aac. Sienx fim haih hlo faaux se oix zuqc buangh zuqc seix hnyouv nyei jauv. Mienh muoz-doic, mbuo nyei maengc yaac fih hnangv. Mbuo yiem nyei dorngx maaih ziex nyungc seix hnyouv nyei jauv buangv nzengc yiem mbuo nyei nziemh-hmien buonc. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo buangh se weic bun mbuo cuotv qaqv yiem lingh wuonh nyei jauv. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv benx ba'tong a'loc oix zuqc buangh nyei. Mbuo yiem naaiv baamh gen mv baac dongh mbuo buangh seix hnyouv nyei sic, buangh nyei kouv naanc, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh maiv bun jiex ndaangc mbuo nyei qaqv. Mienh muoz-doic, ih hnoi meih buangh haaix nyungc seix hnyouv nyei sic yiem meih nyei maengc nyei fai? Gunv daux gaux bangc Tin-Hungh nyei qaqv, jouh ninh, tov ninh tengx tipv qaqv bun meih maaih qaqv haih ciex duqv cuotv. Meih maaih haaix nyungc dongh meih siouc kouv nyei fai ih hnoi? Tov Tin-Hungh tengx meih maaih qaqv haih ciex duqv cuotv, maaih qaqv haih diev duqv hingh setv mueiz daaih, meih nyei maengc duqv hlo faaux. Meih nyei maengc, meih nyei sienx fim bun mienh duqv taaih Tin-Hungh, cengx Tin-Hungh. Weic naaiv, naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang, tengx meih nyei maengc, tengx yie ganh. Maiv gunv ih hnoi mbuo buangh zuqc haaix nyungc seix hnyouv nyei jauv yiem mbuo nyei hmuangv doic fai yiem mbuo ganh nyei nza'hmien buonc nzunc baav zuqc buangh baengc nyei jauv, zinh nyaanh nyei jauv, kouv naanc nyei jauv, fai buangh zuqc seix nyei jauv, oix zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix bun meih hingh jiex. Tin-Hungh oix bun meih maaih jauv ciex duqv cuotv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx oc, mienh muoz-doic aac, bun mbuo maaih jauv ciex duqv cuotv, yaac bun qaqv mbuo haih hingh jiex mbuo seix hnyouv nyei sic. Bun mbuo longc naaiv dien ziangh hoc daux gaux taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo yiem naaiv baamh gen, Yesu gorngv, yie mbuo yiem naaiv baamh gen oix zuqc buangh kouv naanc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Yesu hingh jiex naaiv baamh gen weic bun dauh dauh dongh sienx meih nyei mienh yaac duqv hingh jiex. Maiv zeiz bangc ganh nyei qaqv, mv baac bangc Tin-Hungh nyei qaqv duqv hingh jiex. Ziouv aac, ih hnoi se gorngv yie mbuo nyei mienh muoz-doic dongh muangx meih Ziouv nyei zien leiz, ninh mbuo oix zuqc buangh seix hnyouv nyei sic, maiv gunv benx haaix nyungc sic yaac baac yiem ninh mbuo nyei nza'hmien buonc, dongh ninh mbuo haiz hniev haic, hnangv maiv maaih qaqv haih borngz duqv hingh, haaix jangx maiv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Mv baac Ging-Sou nyei waac donv yie mbuo nyei hnyouv, orn yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh maiv bun yie mbuo seix jiex ndaangc yie mbuo nyei qaqv. Tin-Hungh oix tengx yie mbuo maaih jauv ciex duqv cuotv. Naaiv se Tin-Hungh laengz nyei waac. Ziouv aac, tov meih tengx yie mbuo Iu-Mienh, tov meih tengx yie mbuo dauh dauh mienh muoz-doic ih hnoi, bun ninh mbuo nanv wuonv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ziouv korv-lienh ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih jauv maaih qaqv haih hingh jiex liuz, bun ninh mbuo ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac sienx yaac maaih qaqv souv jiez sin daaih, ei jienv Ging-Sou fu-sux Tin-Hungh, sienx kaux Tin-Hungh. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei waac oc. Ih hnoi tov Ziouv ceix fuqv mienh muoz-doic dongh muangx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih oc. Ih hnoi tov Ziouv ceix fuqv baengh orn. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.